Nagkuyam ti panawad nga nakang angin. Dris-drizzle pa yan, nagar-arbisan. Dato yan, enjoy cloud seeding, di na minsan ngal daw. Apo, madaydayaw kang agnanayon. Diyos, na marswati langit, kung nagasalamat na tapo. Naklata agbike kapag diet. Agbike ni Ikit. Ikaw, pupunan. Suliranin man ay dumating. Ikaw lamang o Diyos ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo naman mananatili. Sa'yo naman, O Diyos. Agorder tayo ma'am, pati kapi tayo dito iniya, naglamot mo tayo, tutudon. Magas tayo pa dito eh. Mapagkapyan. As usual, favorite almond latte. Aganus ka nga bakit ikit. Nagkape dito ini igit. Tutudong. Ito'y kalaktanan na sulay. Nabutang kamot ka ni tutudong nagbabay ka. Ito'y tan-aigidan. Olivia. Saan ka mabalin nga umunag nga mapanidjay at kape dita unag. Taawan mo't nga rod iti. Amuyong matan. Hihi. Magtiis ka. So nga iti kalatan arwaran ikit. Anusam. Sumaya at tulat tayo tilubong. Kakasyan na tayo ni Apo Diyos. At linong at ito ini ang sirok ti kayo. Nakwa na yabong. Nayabong daw bulong na niya. Nabungbung mo dati bulbulong na. Amuyaw. January 3 tata ditoy. At damanan tagtaga inep ko tatay bigatan nga nakariingag. Daldalawon na tagtaga inep. Idi kalman rabi nagbuybuyak nga men iti karaban ni BBM ditanwi ba isiha. Nagado nga tao. Grabe nga supporters na. So nga makita nga talaga nga isuna mo't iti mga bag. Makita mo't mariknam iti panagayat iti tao kanya na nga ka-Pilipino. Pinaturog ka daitan. Nagtagtaga inupa ko. Apo sapay nagmadi, nagdakas tikas dyan nga tagtaga inupon ay Apo Diyos. Kasyan na kami, yadayo na kami at idakas nga pasama. Anyaman daita, tagtaga inup manan. At akanuduwa nga sida. Nga amuyo da di fighting fish. At ngay panay nga agpaspasgar. Nga sida nga dapat ka sa anda nga agkuyog kasi kuma. Ang iti nga lalakot ta isin nga nakabaso-baso. Kasi basa-bali nga kulay kasi diyan. Tata day tagtaga inep pumat. Puraw ken nalabaga ti kulay na nga fighting fish. May sa ti ayanda nga bowl. At ay garapon nga puraw. Ngem pareho damutan nga naunat. Diya ka mo no natay data naunat damot nga parehaw. Tata si Maruno nga nagpakita. Tagtaga-inip ko nga si Maruno manan. Aji lugan. Sarming tilugan gitawa na. Adati tama na nga maysa nga abot. Nga kulay naman nalabaga.
Nalabaga ti kulay na di abot. Nga tama ti paltog. Isu nga nakamamak. Nga talaga. Apo nga manang nga ase. So nga in chat ko nga dagos mo dita balay ta. Kagiti kakabsat ay apo Diyos an nadam ida apo an nadan na kami. Kanuman may panggap mo iti politika sa nalabaga nga rod ay kaagan an nad di taga Daya. Nya Daya? No, taga Amyanan North. Agan an nad ani BBM ta isu na ka isu tinalabaga. Ket apay nga tapuraw di maysa. Nga agkadwada kano di uneg iti garapon. Nga pariho da nga naunat da kamono natay da. Ngem aji tama iti lugan jay window na nalabaga di abot. Nalabaga di abot na. Aji ti strings. Dagito nga tagtaga inap ka kwa, kuded nga eh. Kuded nga kulay, kuded nga numero, kakasta. Agkarkararag tayaw. Amin nga maka bungbong, BBM. Triple nga panagwardya, kan panagkarkararag. Panagdawdawat iti asi, kini Apo Diyos kan proteksyon. Ayot importante. Gumawat tayo ti asin na. God bless you. Amin nga ka-Ilocano, amin nga supporters, pamilya. God bless us all. Nga kamo man tapay tadaldalawon naksag sa sarunumutan nga kwantag taga inupan. Salamat manan, Happy New Year. January 3 ditoy. Ita Pilipinas 4. Okay, bye-bye.